Nyob zoo na cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws na, hnub no peb cov niam txiv tub yuav pais ev zaub pog pem teb nrog peb mus ua ke na. Tub Ntoj Ncig Naj Haus nkawd twb mus ua ntej lawm, tshuav kuv tus txiv tsev wb. Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws nyob saum huab saum cua na, hnub no kuv tus me niam tsev thiab Tub Ntoj Ncig peb yuav mus xauj cov zaub hnub ib tseb tseb thiab pom txaus de los ua tshais ua hmo coj los ua noj ntxuag mov na. Peb mus na, nrog peb mus ua ke na. Nrog peb pais ua ke na, cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws na. Caij tsheb cav pais xwb ces peb pais txoj kev zoo li no na. Pais de zaub na. Cov phooj ywg sawv daws na, no nyob rau hauv plawv kev na, sab ntug no lawv ua yas tag li na. Txoj kev no txoj kev pais pog pem kuv tus txiv tsev wb daim teb qhov nyuj na. Sab ntug kev no ces Hmoob ua yas tag li. Txoj kev tsheb loj pais rau plawv teb, pais rau puag nram teb tuaj pais na. Kev phem luaj li yog kev thaum thaum ces phem phem li soj na. Peb tuaj pais lub roob loj loj no ntxeev plaws puag sab nraud lawm. Peb tuaj pais twb tsis tau txog nrab ke na. Nyob ploog nyob puag saud. Phooj ywg sawv daws na, peb tuaj nto plaws lub roob loj yog, ces no ib co teb lawv ua khoom siab zim xwb. Puag qhov kws yuav puag tim roob no na. Lawv tas xwb teb twb ntsuab xiab, yuav ua cas ua nplej li os. Ua teb zaub no. Teb zaub cog tau. Tub Ntoj Ncig Naj Haus na. Tuaj txog ntua lawm na, yog deb tiag tiag cov phooj ywg sawv daws na. Saum no ces pos huab niab xwb na, sab saum no na, roob pos huab niab rau sab puag nraud xwb. Peb tseem tab tom nce qhov no pais rau puag saum wb daim teb ntoo, teb qhee nyuj. Peb mus de zaub thiab peb Ub, lauj kaub tais diav ntais qhauv xuv ho. Ob tug ntxhais no tuaj thiab. Ob tug ntxhais no nrog peb tuaj mus de zaub thiab na. Ob tug no yog, tus hnav tsho liab no yog tus ntxhais na, Nplog Ncig tus muam, ho tus ntawm no kuj yog ib tug ntxhais Hmoob Xyooj thiab. Ub, nce toj tiag tiag, nce toj tshaj plaws, khwv tiag tiag. Es dai rawv tus me nyuam ntawm xub ntiag. Mus de zaub no tsis muaj zaub dab tsi noj tau ob peb hnub no nkaus, tshaib plab kawg nkaus li. Ob tug ntxhais lawv qab puag nram no thiab. Tuaj txog ntua teb, txog ntua lub kheev nyuj. Suav ne, tes toj no. Peb tuaj ua teb Ab Yeeg de ntau xuv. Ab Yeeg nkawd tuaj nce, kuv de ntau xuv nkaus. Nyuam loj ho. Peb mus rau puag tom tsev nyuj, peb yuav mus de zaub thiab pais noj su tod ne. Txoj kev ces tuaj saum no xwb na, tsis pais hauv. Ua khav ho. Nyom ntsuab xiab no rau puag saud xwb, mus nkaus nplej no puag saud na. Tus twg? Xav peb tuaj ua tej no ne. Peb tuaj muab tej no luaj rau puag pem ko, hlawv ces hnub am noob peb tuaj ces tuaj muab xyua. Kuv tuaj hlawv. Peb saib me laus nkawd. Maj mam na. Cov tawv cav koj npeem li ne nov poog os. No nyob pem peb teb na, kuv tus txiv tsev lub qhov nyuj ces huab pom nti li no na cov phooj ywg sawv daws na. Muaj tej lub sij hawm mas mej noj dab lub quaj zom zaws, huab khiav rig zim li no na cov phooj ywg sawv daws na. Qhov no yog tsheb nyom xwb yom, tsheb nyom xwb ces cov teb thiaj li ua zoo li no na. Tej no ces tsheb nyom tag rau hauv no na cov phooj ywg sawv daws na. Muab hlawv no ces kuj ua dog dig ces. Niam ev ib chim txiv ev ib chim na. Kuv tus txiv tsev peb tuaj txog pem teb no na, ces nws hais tias teb fab fab li ces nws ncaws tej niag qab teb luag teb no, tej nyom fab fab kawg na. Tam sim no ces peb cov niam txiv tub yuav mus de zaub na, ua cas peb nyuam qhuav tuaj xwb cas ntuj tseem sim los nag thiab na. Yog kawg tshav kub tej zog na nram zos na. Pais de zaub puag pem kwj ha no na cov phooj ywg sawv daws na. Tub Tsheej tseem de de zaub puag sab tim no na. Ob tug ntxhais tseem de zaub no thiab kuv tus niam tsev tseem de zaub no. De, rho cov no, neb tsis rho cov no ces zaub laus tas li os. Kuv cov nyuj no ces yog ib co nyuj txiv txiaj tshaj plaws lawm, koj cab, koj nthe kiag tus maum laus coj tswb tam no xwb ces cov maum laus los ces nws yeej los nws li xwb na, ces nyob tej no los nws yeej tsis los tsuj zaub tej no li na, nws noj. Nce vog os. Kuv tus me niam tsev tseem tab tom los de de zaub qhov no, de yuav pais ua su thiab yuav coj mus tom tsev na. Cov zaub no cov luaj no thiaj qab na, loj tshaj no ces los laus lawm tsis qab lawm na cov phooj ywg sawv daws na. Teb no ces nyob li no xwb, nphoo ntxuav nrog nyuj xwb, tab sis nyuj kuj tsis los tsuj zaub li thiab na. Nyuj noj raws qhov muaj zaub xwb ces nram no ces nws cov zaub no nyuj ho tsis noj ces nyuj ho tsis tsuj. Koj saib npawm npawm no ne, saib npawm no. Ces de rau puag tim no. Rho kiag, rho kiag xwb. Tus me niam tsev tseem Koj saib ua lub qaum dib hauv no, koj puas noj, noj de lub qaum dib no koj, qaum dib no nkauj ntxawm heev yawg, tseem hlub nws dhau, cia hnub puav tso. Txiv hnub nyuam dib me quav no peb tawg paj lawm zog. Kuv tus niam tsev peb tuaj txog no, de zaub los txog no, cov nceb vaug no mos tiag tiag na. Mos tshaj plaws, ntau tiag tiag na. Los nrog rau pem nram no, sab tom no los kuj yuav muaj thiab. Ev coj rov qab ev. Ev cov ko mus ces twg twg pais twg. Nyuj, pais los wb mam pais saib nyuj. Ab tsi, zaub mas zoo tiag tiag na, zaub mos mus li no ne. No mas thiaj tseem tseem zaub teb yeeb tiag tiag li thiab no. Tus me niam tsev tseem de de zaub na no. Ub, koj saib me laus de de nceb, koj saib me laus de de nceb, saib me laus de de nceb. Thaum koj mus txog ces plhws tsuag tsuag xwb ces hau. Ntxim qab tiag. Koj saib me ua lawm. Koj me rho zaub mus ua su. Cov no ces muab rho mus noj na, mam li tseb dua cov tshiab thiab na. Rho kiag ob tsob loj loj pem no, koj niam. Rho tag nrho koog ko no, koog ko tuab zog. Ntuj, cov zaub no ntuj txhob los los nag mas ntuj txhob tshav tshav mas tsis tau tawg paj mus no mos tshaj ko. Tab sis tshav ntuj es nws ua zaub tuag tshav es zaub daj na, es nws tsis tawg paj ua zaub laus. Nyab hais koj, koj niam. Tus me niam tsev lawv de zaub los mus tsev. Pais lauj, pais saib nyuj lauj. Thaij tas. Neb nyob neb tig los tom no nkawd. Ub yuv. Tsis de, de zaub, de coj mus tso hauv tub yees thiaj li os. Cov ko tuaj tib co quav nyuj xwb ko na. Tseem de zaub, tus me niam tsev lawv de zaub tas zog, zaub ces mos heev tsoom phooj ywg sawv daws. No rau pem tej no li na. Koj niam koj li laib as, koj twb de mus rau peb ua su as. Tsheej tseem tab tom rauv taws, tseem yuav ua su noj. Hau zaub noj su tso, deb deb thiab ces tshaib tshaib plab. Hau noj su tas peb mus tsev na. Lim mov tuaj noj su thiab tuaj ua teb thiab de zaub tib si na. Kuv tus me nyuam tsev thiab nyab thiab ob tug ntxhais nkawd lawv de zaub los na. Lawv de zaub los txog puag sab tid lawm. Yuav los ua su noj lawm ib tsoom saib sawv daws. Nqa, hau los, hau los, hau los. Na, qab tiag tiag. Muab los. No ces peb los txog ntawm teb no ces ntawm tsev teb no tus neeb xom no tseem los dam cov niag uas hauv paus zaub los na, rho lawm ib qho niag tsis tau los hauv paus. Peb yuav npaj de lawm cov nceb no thiab cov phooj ywg sawv daws na. Cov no yog nceb vog no na nyab nqes na. Tes lub loj loj, cov nceb koj mos mos na, noj qab cov nceb koj na. Ntsoog tag dawb paug xwb. Thiab peb mus tsaug cov zaub no coj los ua su na cov phooj ywg sawv daws na. Twb lig lig peb mam tuaj ces tsam no tshaib tshaib plab kawg li lawm. Ces peb yuav los npaj cov zaub no noj su na. De tob ntoo thiab npaj noj tob ntoo tuav thiab si na, ntxim qab. Tam sim no ces peb los npaj ua su noj na cov phooj ywg sawv daws. Nyab Ntoj Ncig los chais txiv qaub tob ntoo, yuav tuav qaub tob ntoo rau peb noj. Thiab peb ob tug ntxhais tam no los tsaug zaub na. Ob tug ntxhais no nquag kawg na, nkawd tsis tau muaj tus hlub li na cov phooj ywg sawv daws na. No yog peb tub Ntoj Ncig tus muam hauv tsev na, tus muam nkauj ntxawm na no. Ob tug ntxhais tsaug zaub, peb cov zaub teb zaub no ces muaj muaj av tag zog li na, tseem los tsaug zaub ua su noj na cov phooj ywg sawv daws na. Muab dam kiag na ntxhais, muab dam kiag. Muab dam kiag, muab cov niag nplooj tshem tawm kiag, nyias nyob nyias av thiaj li los. De txiv txiav tag zog no, de thaj mab xaj xwb no cov dej no. Cua nab quab xwb, tsuag tsuag zaub pliag mas tes cas txhav tas nkawd. Cua dej nab quab xwb. Kuv tsis hais txiv Vam tias lawm hnub laus ntshe wb tuaj nyob pem teb no xwb na. Tu nyuj tuaj tu qaib tu npua nyob pem teb no. Nyob pem no kaj txias txias thiab nyob qhov no ntshe yuav tsis laus sai ntxhais. Nyob nram zos sov sov heev, nyob pem no mas txias txias. Cov zaub no tsaug laib rau lub thoob no na. Cov zaub no tab tom ntxim qab nkawd, loj tshaj no ces zaub ua loo tsis qab os. Tab tom ntxim qab, kuv hais txiv Vam tias peb twb ev cov zaub me me li no thiaj ntxim qab. Muaj muaj hlab hauv. Cov zaub zoo nkauj. Txawm yog li koj lawm thiaj tias kom yuav poj niam txhob yuav tus zoo nkauj no na. Yuav tus dab dab tuag tab sis hauv lub siab ntsws se zoo lauj. Hnub ib kuv pais yuav lawm hnub mos peb, Ab Tsheej nkawd pais, Tsheej tub Ntoj Ncig thiab uas kuv tus txiv tsev nkawd pais laj hav zoov los es tua lawv ib tug mab coj los ua noj ntawm tsev no yog es kuv pais yuav tau lub puv luj mas zoo nkauj tshaj plaws coj los puag kiag hauv mas lwj kav tas thiab ua kav cees tas tsis zoo noj li nkawd zoo nkaus cov. Kuv txiv Vam nkawd tias cas ob lub puv luj no zoo nkauj sab nraum no xwb. Dej no thaj mab xaj los puag pem los na. Los puag pem los kuv tus txiv tsev muab tuam ces xyoob li no peb tuaj txog qhov no ces yeej tuaj haus dej qhov no, siv dej qhov no li no na. Puav nkaus hauv daim nplooj tsawb los? Ntuj los nag puav los nkaus nplooj tsawb, koj tsis nco qab ntsia koj tseem mus de laib puav daim nplooj tsawb ces puav tau chaw nkaus nag thiab yog. Peb me nyuam tsev mus txiav nplooj los tua, peb yuav tuav qaub taub ntoos lauj. De lawm tsob tshuaj thiab. Peb txawj pub tom hav zoov, mus txiav cov nplooj tsawb no los pom ob tsob tshuaj no na, cov no tsis tshua muaj na. Tsob no hu nplooj, hu qos hli na. Qos hli los? Qos hli lwj qab no. Koj coj mus cog nram tsev los? Tsob no zoo tshuaj kawg no cov phooj ywg sawv daws na. Tus neeg mob yeej na, tus neeg mob yeej siv coj los zaws na. Kob tshuaj no yog ib kob tshuaj zoo tshaj plaws li os. Yeej tsis pom qhov twg muaj li tab sis mas kuv pais puag tom hav zoov tod ces muaj ib yav cav lwj vau saum ntoo los ces tua tug no xwb ces kuv thiaj li txiav no na. Cov phooj ywg sawv daws, nyab ntoj ncig los ua qaub rau peb noj thiab no los tuav qaub taub ntoos peb noj su thiab. Kuv tsis muaj lub niag ua, tso ntawm koj ib pliag tso koj txiv, tsis muaj lub niag tshuaj khib tuav na nyob pem no na, ntshe kawg tuav lauj kaub koj xwb los tuav mam do yom. Ib sab npub puas yog? Cov no yog qaub taub ntoos toj siab ne. Peb npaj su noj na. Tam sim no ces peb cov zaub no npau lawm na, tub ntoj ncig thiab nyab nkawd ntim lawm ib qho nqaij qaib tuaj, ces peb muab hau xyaw zaub peb ua su na. Ntxhais no los hau zaub rau peb noj thiab qab. Peb noj zaub pem teb toj siab no mas. Ntxhais, cov zaub koj mas qab tiag tiag yom. Ntxim qab tiag tiag li cov zaub no. Pem no tsis muaj lawm, muaj nyob nram tsev na. Cov zaub no mas ntxim qab tiag, tib cov mos mos xwb ntsis hau hlab siav nrog peb noj ua ke ne cov phooj ywg sawv daws na. Tab tom mos mos li koj thiaj tsis tau muaj hlab os ntxhais. Pw kiag puas yog? Pw muab rab diav tsib qhov kua me tawm. Nyab tuav qaub ces tsis muaj tshuaj khib ces nyab tuav lauj kaub xwb lawm. Mab naus thiab mas qhas twb muaj kog. Cov phooj ywg sawv daws na, kuv tus txiv tsev thaj teb no cov nyaum tej ntsuag xiab no na, ob hnub ib peb tuaj ua luaj luaj thiab tuaj nthua ces peb muab sua hlawv tag ces nyaum twb tuaj ntsuag xiab no thoob plaws teb rau pem ne. Kuv tus txiv tsev thiab kuv tus me tub nkawd pais ncig saib teb nyaum los na. Tuaj txog ces ncig saib teb nyaum na. Peb tuaj pem teb no sis npaj khoom txhij vog thiab na, peb tuaj tuav qaub. Nyab xim mws tuav qaub mas qab xwb xwb os, nyab yeej tuav qaub qab qab. Kuv twb los los qaub ncaug lawm. Tsis qab ntxiag xwb. Sawv daws, kuv coj nej mus saib nyom phav ua ke lawm. Nyom phav twb loj loj li no na. Tej tsob twb ntev li no, ntev li ib dos lawm, cov loj ntev ib dos, cov me kuj tseem me thiab. Nyom phav twb loj loj lawm, tseb cov zaub txhwb rau tom no thiab no sis tuaj sib xyaw pes ntxaws rau nram phav no no ne. Tej tsob no yog zaub txhwb na cov phooj ywg sawv daws na. Yuav rho ib co pes rau peb tus kua txob ua su thiab. Qhov no npos npos na, qhov no na. Seb tej tsob pos dawb loj npaum li no cov phooj ywg sawv daws na. Zoo tiag tiag, cov nce nce raws cov ntoo no ces kuv tus txiv tsev wb cog xwb kuab, cog xwb kuab raws cov ntoo no thiaj li tau noj thiab cov phooj ywg sawv daws. Rho ib co zaub txhwb no mus tau noj na, yuav muab cov no xaiv mus rau qhov tias Nyob xyaw uas nyaum phaj ntawd ces rho ib qho mus rau peb noj. Nyaum phaj laum ces tuag tag li. Ntawm tej no sis ne, tab tom zoo zoo no. Peb ob tug ntxhais tab tom tuaj phua tau ib taig puv luj ntxim qab tiag tiag na. Phua ib taig puv luj no peb noj su ke thiab yaug tais diav ces peb yuav noj su na cov phooj ywg sawv daws na. Ntxim qab tiag tiag koj cov puv luj yom. Hnub koj tsis ua kas cees qab koj yom, hnub ib kuv yuav lawv ob lub niag ua kas cees hauv tsis qab li. Puas yog? Yog koj yom, yog lub puv luj daj daj ces qaub qaub lawm. Peb yaug tais diav ces rau mov noj na. Dej tham maj xaj zoo nkauj ntshiab tiag tiag. Nyob no tsis nco qab txoj kev nyuaj siab tsis li ho ntxhais os. Nyob no mas yus ua noj ua haus no ces nyob no tsis nco qab, ntshai ces ntshai qhov muaj mob tej ntawd xwb. Yog kawg nws tsis muaj qhab dej qhab fais rau yus them li na, tuaj nyob no. Yog tais diav ces peb yuav noj su na. Leej twg tseem xav pom toj siab no ces tuaj nrog peb nyob ces tau nyob toj siab na. Cov phooj ywg sawv daws na, peb tus ntxhais no yog ib tug ntxhais nkauj ntxawm nyob rau ntawm wb tus tij laug hlob tsev neeg ces tsis tau muaj tus hlub thiab na, leej twg ho nyiam raug no los sau ntawv rau nws tau na, sau ntawv rau wb hauv no es mam tiv tauj nws rau nej los lawm. Koj tus Facebook hu cas no ntxhais? Kuv tus Facebook hu Lily Xyooj, sau phas xas Askiv. Hu Lily Xyooj no yom. Ntxhais no yog wb tub Npaj Nkig tus muam nkauj ntxawm na. Ces peb tab tom rau mov noj na cov phooj ywg sawv daws. Ib tsoom kwv tij na, phooj ywg na. Ua, me ab yuav noj cov kua txob ntsim koj thiab no lauj. Puas qab me ntxawg? Peb noj mov kiag na cov phooj ywg sawv daws na, tab tom rau mov. Muab cov puv luj hliv rau hauv cov nplooj hauv tsaub ne. Cov zaub no qab tiag, ntsuab toj siab, qab kua tshaj plaws li. Qab kua tshaj plaws li. A li puas qab? Tsis qab, qab tiag tiag sav, koj twb ua qab no ne. Kuv tus me tub noj daim loj tiag tiag. Noj me me, noj me me. Noj me me koj na. Yog nws twb noj tau kua txob los me ab. Nws muab ib lub ib lub kua txob coj los xo ib ya ib ya. Nws keej tas mus nkaus ib yam tub nkawd Peb cov zaub nrog pas lug xwb, ntxim qab tiag tiag. Niam tsis keej keej kawg. Qab tiag tiag puas yog Charlie? Los nrog peb noj mov na cov phooj ywg sawv daws na, cov niam cov txiv. Los nrog peb noj mov kiag na, rau laib mov kiag na. Qab tiag tiag puas yog ntxhais? Qab tiag tiag. Noj tsis tau li puas yog? Koj txiv, kuv paub koj nws noj puv luj yog. Nws suav noj puv luj ntag. Mov qab. Nrog peb noj mov kiag, mov no li no. Ces no yog ib co nqaij qaib hauv xyaw zaub ntsuab teb, zaub li no na, thab xaj no thiab peb noj qaub thab ntoo no, txiv puv luj no. Kuv tus niam tsev tseem tab tom noj mov, ntxim qab tiag tiag koj niam. Nrog peb noj mov kiag qab tiag tiag. Peb noj qaub thiab noj ob tug ntxhais cov no thiab nyab, nyab Tsheej thiab Tsheej nkawd thiab. Peb tuaj de zaub ces tuaj lig lig, lig lig ces peb tuaj noj su pem no thiab. Muaj qaub roob ntoo thiab. Qaub roob ntoo no mas qab tiag tiag, qaub roob ntoo toj siab. Noj mov tag ces peb de zaub thiab ces peb yuav los mus tsev lauj ib tsoom phooj ywg sawv daws lauj. Ib tsoom saib tag nrho nyob rau saum huab saum cua no, yog nej ho nyiam raug li peb niaj hnub thaij los yog peb ua no nej ho caum caum los ho thov tsa tes thiab nias lub tswb rau kuv, kuv thiaj muaj zog mus thaij rau nej sawv daws saib nawb. Thaum kawg no thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv me kom tau ntau khwv ntau kom noj tsis tag, ua dab tsi kom tau raws siab xav nawb. Mam nyob zoo nej os, lwm niaj lwm zaus peb mam sib ntsib dua nawb.